Kero, bazar along chetong lok le ya. Hello family, pini lethot sitame puthot isi vlogs nanglitum aphan nangvanpi thulo family. Pini abang ke nelitum family an hedi bazar an ningje pu. Si labangso video lo nang lang nangtum bam nangte ha. La boche aphan hedi roi haja nangpi dunji pu abang konpe nangte van thekthedetji ma hedi pinso atum ke. Mala si pini abang ke bazar dun thupo pulo, lasi nang lang bam nangte ha family video abang ke. Thala bang ta. Non kedamji ke hedi dam tha. Non kedamji lake jo. Nelitum along nangtum achobi pane kaku ani. Boche ani ta jo bazar dunpo. Nang bazar dunji ma nangte pini ke? Pilo bazar pe vanpo ke? Roi, hala ta roi tho ani, labong ta roi si vanpo, ani ta roi si vanpo, hala mai gari ulai. Dabo, kako. Abang ke damlo, hem pen chebarlo. Arve dak ta sor ni jon non lom ke arve janglo. La mami abang ke jo. Poi dangloklo la abang ke. Di ma? Tang bomlo. Non abang ke di Jengkha along an abang ke nangle ale jo. Bazar along an. Lagi ke hedang nangle an abang ke hem prang dak aja lo lake jo. Oke, bazar si dolo jo. Kero, bazar along chetong lok le ya. Non abang jo, choi nangpi pane po. Choi bola. Zero size এইটো। আৰু কি চোলা লাগিব? Jo la la choi panpi pake lok la mane. La di kaku ta yo di, kaku pesang hang mati di tum la ta roi nangmi ta. La mami aphan abang ke roi hai seme nangpi-et lo. Hai sa di ya. Jo. Tight হ'ব এইটো। আৰু বেলেগ lapen theche nang la. অ, এইটো হ'ব নেকি? Non abang hedi mami aphan hedi kasu nangpi ponji pu jo. Nang yang lo. Pi ha? Nangvai damlo pu abang hedi. Pu jo. Nangvai dam. Oh, paklang tha. Biong pu ko. Biong pu ma biong-e ma. Lapen theche the. এইটো আপোনাৰ 1100। KG হে? অ। Non mai jo, ko-an si di ma phedi, kelin non jo. কিমান কৈছে? Non bai kasun nam, bai kesun pulo jo, tovar thai kanoram. Non lo mer ve jang lok mati di. Sun pame de kako. Sun ka jo nai jo, tovar thuke. Jo, tovar thu hedi. Arve jang ma jo. Tovar thu lang mesen sen ma jo. Arve dan dan nai jang ni po bang sitame he. Ekdom kosto jo. Non ba di naspati apor ma di naspati o nam pani pu. Bos bai kangvai le. 20 টকা, 20 টকা। 20 টকা thoi le. Pini non first time nangcholong. Non abang ke arve kejang. Ai, hem nang chera dak nang de. Titi ben si. Barikha apor penyak mati di. Ta pen arve jang lok mati di non malom. La me yang lo un sam tok si. Arni supi holo bazar nangdun sun te phuri longle lo lake ke churu si ke yang ko. Thang ok hai di chak mane ke deng ke hai di lake. Arve jang lo. Hoi. Non mai tel along si do jo. Kali tahan ada chat along mati pen nama hem dam mo. Thang ok sana non abang ke. Na ba chutang tilang nang ta. Thongkep lo. Non abang ai hem nangli chu er hajat elo hotha. Hormu chiho nam go tho. Ta si pilo ne ban paklang ho to. Isi biar de na tem le de na li. Pia, la ba me ya la mami be. Pia. Pipi tang vani lake chiho lo. Ai. Abang ya. Thongkep tup lo. Thongkep ingkoi koi tup ti. Hem tu han pu choi ba. Na abang ke pilo lake. Lang ok ne. Okay, thu ning jang ram lo yo keter thu ke he. Man tovar si rom pik mati di si li phajat lo jo. Kosto pik yo. Pipi lo. La abang ke mami kasu pen bedsheet. Par ke, la helo di dak ke. Bedsheet pen mami kasu. Jo, non cholo pre, labang ke. Choi. Ho tha. Bai mami choi le jo. Genji. Oh, duita yon pi. Oh, pi mati. Ta, mami aroi dolo. Mami perang selo hai sapta. Ah, thapi bena. Ne yat ta longle, mami pen kako si chodalo pini. Non abang ke hedi, jo. Lake mek prang chalo je ke thapen, mek prang ke je si pulo ma didi, mek prang deklo. Oh, churu ma pa, kaise deng ya. Bazar dau do se ke mek yang lo ko mek didi si lo. Oh, naspati chui pi non bai. Papa na chena ma naspati di. Selain le papa lo. Keji lo non bai. Di mami, mek bong. Ga. Bai chula betang telang. Ui, kethu lo ya. Pota di thor pika. Kangnek tau lo, lo, kangnek lo, lo. Pini abazar kedun hedi, ining arong pik alo Anjali Vlogs pen sitame chetong longlo lapen do kachetong hedi, pini abazar kedun he, ne followers lapen ke la subscriber hedi Dewan family member atum pen sitame chetong pik an, lapen nelitum nangketheklong pen kangki pu sitame nening arong piklo choro lo, lasi nangki hai he nangne de ho, nangki tame, lasi ning arong pik an la le nong nam chethang klong hai chekara pu he. Tum nangchetong la Anjali Vlogs dia tum nangchetong long ma ning arong pik an lo. Lapen hedi family komat mat atum si kedun lo ho pini ke koson lo. Karbi tangte Karbi pu labangso kachesong lo PGR VGR alam aputhak laso chesong lo komat mat si kedun lo khai chipupe pin dhorom chipupe pin party chipupe pin pen labangso kachingrum amei along hedi komat mat si dun lo. Netum along abang ke ne abang ke dunte he, hala pinso abang si dun choro. Tema ne abang ke ko-en sitame bihek lang mati di. Tangte pini vlogs abang ke la-an choro lapen nangtum si labangso vlogs lang pen ning sam bro te like comment abang ke nang share pitha di family. Lapen nangtum si labangso channel along hedi non nangkimi lang bro te subscribe tha di ha. 10K anam pali dun sa rak tha ho. 10K jongsi lelo pulo tangte di masap so like sitame di ning arong si piti pisi matha lo lasi. Te bok terai do, family member atum di lake bok terai along do pulo tangte rang sitame mo ha so arni nangkhobor piti ha. Tangte mo puthot next vlog along nang sitame thu nang, tata bye bye family.